Igitoro cyiza cyane inshuti bakunzi ba Rwanda Top News, twizere ko mwaramukanye amahoro y'Imana, ibyo muntu byose muramutse mukora biri kugenda neza cyane. Uyu munsi ni umunsi wa gatatu w'icyumweru, tariki 17 Gashyantare 2021. Tubifurize kuwugiramo ibihe byiza cyane uyu munsi, twizere ko ibintu byose biri bugende neza cyane, kandi tubifurize kwirirwana n'Imana ndetse no kwirirwana amahoro y'Imana. Twizere ko rero mwaraye neza kandi byabafashe no kuba muramuka amahoro, birumvikana, kugira ngo mubashe kuba mugumana natwe hano kuri Rwanda Top News, birumvikana, kugira ngo mugende mumenya byinshi bigiye bitandukanye. Kora subscribe kandi like, sharing inshuti zawe, liking inkuru zacu bigufasha kugenda umenya byinshi bigiye bitandukanye. Tera comment, reba inkuru zacu nk'udushyizeho yirebe. Ikindi kandi kora subscribe kandi kunzogira iri ruhande gatoya, bigufashe kuba umenya byinshi cyangwa se umenya amakuru agezweho ako kanya. Inkuru dushyizeho uhite uyibona ako kanya, bigufashe kuba ugenda umenya amakuru agezweho kandi ari kugenda avugwa ako kanya. Rero tubifurize kugira umunsi mwiza ndetse tubifurize no kugira amahoro y'Imana. Rero muri iki gitondo inkuru mbazaniye ni inkuru ijyanye na Rusesabagina, birumvikana muri aka kanya manje kubabwira umutego yatezwe, ubundi akisanga i Kigali kandi yarazi ko agiye mu gihugu cy'u Burundi Bujumbura. Byagenze bite? Ninde wabigizemo uruhare? Ese uwabigizemo uruhare yabiteguye ate kugira ngo ayobye indege izi Kigali? Kandi uyu mugabo yarazi ko agiye mu gihugu cy'u Burundi, ndetse indege yaguye azi ko ahagaze ku kibuga cy'indege cy'i Burundi, yajya kusohoka akabona RIB imuhagaze imbere, agahita amenya ko yageze i Kigali. Tugiye kubatembereza rero tubabwira uko uwo mutego wose wateguwe kugira ngo Rusesabagina abashe kuba yisanga i Kigali kandi yarazi ko agiye mu gihugu cy'u Burundi. Rero harabona amasaha make ngo urubanza ruregwamo Paul Rusesabagina ku byaha by'iterabwoba rusubukurwa i Kigali, ari kumwe n'abari mu Nsabimana Callixte wiyise Sankara, wahoze mu bayobozi b'umutwe w'iterabwoba wa FLN Rusesabagina yashinje. Urubanza ruteye amatsiko benshi, ariko mbere na mbere benshi bashaka kumenya uko byagendekeye Rusesabagina akisanga i Kigali azi ko ageze i Bujumbura. Tariki 27 Kanama 2020 nibwo Rusesabagina yahagurutse Dubai nyuma y'umunsi umwe ahagurutse i Texas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yavuye Dubai mu ndege bwite ya sosiyete, birumvikana, Green Jet yo mu bwoko bwa Challenger 665. Muri iyo ndege hajemo na Pasiteri Niyomwungeri Constante w'itorero Goshen Hall Church. Bahagurutse bazi ko berekeje Bujumbura mu Burundi, indege ibasiga i Kigali. Rusesabagina yamenyekanye cyane umwe mu abayobozi muri hoteli Diplomate mu Rwanda mbere y'igihumbi 1990. Guhera mu 1990 uyu mugabo w'imyaka 66 kuri ubu yabaye umuyobozi wa Hotel de Mille Collines. Izina rye ryatumbagiye cyane muri 2004 ubwo hakinwaga filime ivuga ku buzima abatutsi bari bahungiye muri de Mille Collines babaye mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni filime abayirebye banabaye muri de Mille Collines bagiye bavuga kenshi ko hari ibyakinwemo bitari byo, ari nabyo byagize Rusesabagina igitangaza ku warokoye Abatutsi muri iyo hoteli, agashimirwa na Perezida George Bush wayoboraga Amerika. Pasiteri Niyomwungeri wazanye na Rusesabagina mu ndege, we n'umugabo w'imyaka 44 wavukiye Bujumbura, nyuma aza kubona ubwenegihugu bw'Ububiligi n'ubw'u Rwanda. Mu myaka ishize nibwo yashinze umuryango w'ivugabutumwa ugenda waguka mu bihugu biri mu Rwanda, Repubulika na Demokarasi ya Kongo, Burundi na Tanzania. Ni umugabo uvuga ko amaze igihe kinini yakorera Imana kandi waminuje mu by'iyobokamana. Mu matariki ya 12 na 13 Gashyantare 2021 Niyomwungeri yaganiriye na Jeune Afrique ifatanyije n'ikinyamakuru Liberation, baganira
kuganira hifashishijwe ikoranabuhanga ry'amashusho we yari i Kigali mu Rwanda. N'umwungeri avuga ko we na Rusesabagina bari bamaze imyaka isaga 2 bamenyanye bahujwe n'inshuti i Buruseli, hari naho Rusesabagina yari atuye anafite ubwene gihugu bwa kabiri. Ati muri 2017 twahujwe n'inshuti yanjye iba mu mahanga itavuga rumwe na leta, yari izi ibikorwa byanjye muri Afurika. Rusesabagina yari afite ibibazo mu Burundi bijyanye n'umutwe yashinze wa FRN, yashakaga ko tubonana ngo mufashe guhura n'abayobozi bo muri icyo gihugu. Rusesabagina ngo yashakaga kumenyana n'abayobozi b'u Burundi kugira ngo bamufashe mu bikorwa by'impuzamashyaka MRSD yari ibereye umuyobozi n'umutwe wayo wa FRN. Bwa mbere niyo mwungeri avuga ko bahuriye aho banywera icyayi azwi nka Avenue Louise Bruxelles mu gace kitwa Ceres. Rero ati yashaka ko Burundi bworohereza umutwe yashinze kugira ngo ubashe kugaba ibitero mu Rwanda. Icyakora nge urumva ndi pasteur umukozi w'Imana ku buryo ubwo bufasha nashoboraga kubumuha. Birashoboka ko kubera ko ndi uwihaye Imana yumvaga ko ndamugirira ibanga ry'ibyo yambwiye, yari yanyizeye. Nyuma y'amezi make namuhuje n'abakozi ba ambasade y'u Burundi i Bruxelles. Hashize igihe gito niyo mwungeri yaje kuvumbura ko wa mutwe washinzwe na Rusesabagina ushinzwe ibikorwa by'ubugizi bwa nabi n'ubwicanyi wakoreye ku butaka bw'u Rwanda. Rero ati muri 2018 naramusabye tumusanga iwe mu Bubiligi, namubajije ibibazo byinshi ku bikorwa by'iterabwoba kuko nabyumvaga neza. Yambwiye ko abayobozi b'u Rwanda badashaka ibiganiro ngo ariyo mpamvu bahisemo kugaba ibitero. Ngo yarambwiye ati abayobozi b'u Rwanda batandukanye nabo mu gihugu cyawe cy'u Burundi kuko ho hari umuyobozi mwiza. Niyo mwungeri yakomeje kumuhata ibibazo atese koko nimwe mwishe bari abantu ubinyamata. Ngo Rusesabagina yarabyemeye bihurirana nuko na Nsabimana Kariste wise Sankara yari yamaze gutangaza ko bari inyuma y'ibyabaye byose. Pastor niyo mwungeri yagize ubwoba atangira kubona ko yibeshye ku nshuti. Ati yaranengushye cyane ntangira gushaka uko nakwitandukanya nawe birumvikana. Rero icyari gihangayikishije cyane nuko yashoboraga gukurikiranwa n'ubutabera bw'u Rwanda. Icyo niyo mwungeri atari yakamenye nuko umubano we na Rusesabagina inzego z'ubugenzacyaha z'u Rwanda zari zaramaze kumenya neza cyane. Urumva ko rero ari inzira ndende cyangwa se umupasiteri yagiye abanje kuba inshuti na Rusesabagina. Mushobora kuba muri kwibaza byagenze bite kugira ngo abashe kuba amugeza mu Rwanda. Birumvikana rero komeza ukore subscribe kandi like sharing inkuru zacu zirebe uzilikinge, ubundi bigufashe kuba ugenda umenya byinshi bigiye bitandukanye. Rero yafungiwe mu Rwanda asobanura umubano we na Rusesabagina. Uwo mupasiteri mu Rwanda bari baramaze gusaba abashinzwe ubugenzacyaha mu Bubiligi gukurikirana hafi ibikorwa bya Rusesabagina. Niyo mwungeri yaje kubivumbura mu ntangiriro za 2020 ubwo yagiraga uruzinduko mu Rwanda. Ati iminsi mike mbere yuko mva mu Rwanda tariki ya 27 Gashyantare 2020 abakozi bari baramuhagaritse kuko bari bafite ibihamya by'uko nge nawe tujya tuvugana. Bambajije kuvuga mu by'ukuri umubano wanjye nawe, bambaza ibibazo byinshi. Bambajije niba koko ari we muyobozi wa FRN. Niyo mwungeri yamaze iminsi 5 ari mu maboko ya RIB, nyuma baramurekura ariko basiga bamubajije uburyo bagiye gukomeza umubano we na Rusesabagina. Ati nababwiye ko ngiye guhagarika kuvugana nawe ariko umwe mu bakozi bari yansabye gukomeza kuvugana nawe nkamenya neza ibikorwa bye narabyemeye. Uwo mukozi w'Imana iby'ubushuti na Rusesabagina byahindutse ubutasi kuko nta yandi mahitamo yari afite. Hashize iminsi Rusesabagina yongeye kuvugisha niyo mwungeri. Ati yambwiye ko agiye kugira uruzinduko mu Burundi, ansaba ko namuherekeza tukajyana i Bujumbura kuko ni igihugu nzi neza. Ndakeka ahari byari nko mu ntangiriro za 2020.
Paul Rusesabagina yashakaga guhura n'abagize FRN mu Burundi ndetse n'abayobozi b'icyo gihugu. Icyo gihe nari namenyesheje abakozi bari buko wa mugabo bambajijeho agiye kugira uruzinduko mu Burundi kandi yansabye kumuherekeza. RIB yambwiye gukomeza kunyibutsa ko nabasezeranyije gukomeza kumucungira hafi. Muri Nzeri 2020 Paul Rusesabagina yabwiye ikinyamakuru New York Times ko yaragiye i Burundi ku butumire bwa Pasiteri Niyomwungeri, nyamara we arabihakana avuga ko ahubwo yara amuherekeje. Ati niwe wansabye ko muherekeza i Burundi, ntabwo nigeze mutumira. Ashakaga guhura n'abayobozi ba FRN mu Burundi ndetse n'abayobozi b'u Burundi, yanyifashishije ngo muherekeze muhuze nabo. Imyiteguro yo kujya i Burundi yarakomeje, ariko ku ruhande Niyomwungeri agahereza abamutumye amakuru y'uko imyiteguro iri kugenda nabo bagategura uburyo bwo kumufata. Ati namubwiye ko yansanga i Nairobi ariko arabyanga, ambwira ko adashobora kuza muri kimwe mu gihugu byo mu karere k'ibiyaga bigara aje mu ndege isanzwe kuko hari impapuro zo kumuta muri yombi leta y'u Rwanda yari yaramushyiriyeho. Niyomwungeri avuga ko RIB hariyo yamufashije kwiga umugambi w'uburyo Rusesabagina azafatirwa ku butaka bw'u Rwanda. Ati intego yanjye ko ari ukumugeza mu Rwanda atabizi. Naje kumubwira ko yafata indege yihariye, mubeshya ko abayobozi b'u Burundi bemeye kuyishyura nuko arabyemera. Rero umunsi wo kuza mu Rwanda warageze. Tariki ya 27 Kanama 2020 nibwo Rusesabagina yageze i Dubai nyuma y'urugendo rurerure ruva i Dallas anyuze Chicago. Pasiteri Niyomwungeri yahageze aramwakira amugeza kuri hoteli bisaho yagombaga kuruhukira by'akanya gato. Niyomwungeri niwe wishyuye iyo hoteli. Rusesabagina amaze kwitunganya, bombi berekeje ku kibuga cy'indege cya kabiri i Dubai, aho bagombaga gufata indege bwite ya Challenger 605 ya sosiyete KNG ibaruye mu Bugereki. Ati ninjye wujuje ibisabwa byose ngo tujye mu ndege. Twemwe twari dufite pasiporo z'Ububirigi, bityo ntabwo byari ngombwa ko tubanza kwerekana visa z'u Rwanda ngo duhaguruke i Dubai. Kubera ko yarazwi ko twatumiye n'abayobozi b'u Burundi, Rusesabagina wabonaga nta mpungenge afite. Bageze mu ndege ibintu birahinduka, umugambi abakozi bo mu ndege bashaka kuvangira. Ati ubwo twageraga mu ndege twese twari tunaniwe, ubwo abakozi bo mu ndege batangaza ko twerekeje i Kigali. Naramuvugishije kugira ngo murangaza atabyitaho, bahise baduha ibiryo n'icyo kunywa kubera ko abakozi bo mu ndege batari bazi imipango yanjye kandi bashobora gukomeza gutanga amatangazo ko tugiye i Kigali. Nababwiye ko inshuti yanjye inaniwe kandi ikeneye kuruhuka, kandi koko Rusesabagina yaje gusinzira. Indege imaze kugwa, Rusesabagina yakangutse hazi ko bageze i Bujumbura. Yakirwa n'abakozi bari bamuhata ibibazo bitandukanye, nta mane yigeze ateza. Yahise amenya ko yatezwe umutego wamushizwemo n'umukozi w'Imana yafataga nk'inshuti ye. Rero birumvikana kuri wa gatatu nibwo Rusesabagina asubira imbere y'urukiko ku byaha ashinjwa by'iterabwoba. Nibwo bwa mbere aza kuba ahuriye mu rukiko na Nsabimana Kariste wise Sankara waheze avugira FRN. Nsengimana Herman wamusimbuye ku buvugizi bw'uwo mutwe nyuma y'uko mu Ukuboza 2020 urukiko rukuru rw'urugereko rwihariye ruburanisha ibyaha mpuzamahanga byambukiranya imipaka rwanzuye ko dosiye zabo zihuzwa. Paul Rusesabagina aregwa ibyaha birimo iterabwoba, gutera inkunga imitwe y'iterabwoba, gushyira abana mu mitwe yitwara gisirikare, gushimuta, gutwika no kurema imitwe y'iterabwoba. Yafatiwe ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kigali Kanombe muri 2020. Urumva ko rero uko urugendo rwa Rusesabagina kugira ngo atabwe muri yombi uko byateguwe n'umukozi w'Imana kugeza amugejeje i Kigali, urumva ko ari urugendo rurimo amayeri menshi cyane, akaba yarabifashijwemo na RIB uwo mupasiteri. Reka rero tubashimire, tubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza cyane kandi Imana ibarinde.